ардыгар мөҕөр этэр даҕаны биир сүүрүнэн кэлэн кыттар. Мин уже иккис сылбын үчүгэй активно кытта сылдьабын. Былырыын Захар Чукуров кинигэтин манна презентация ыытаммыт, эмиэ мероприятие бөҕөнү ыыппыппыт. Дьон бөҕөтө кэлэн барбыта. Онно быйыл буоллаҕына бу эмиэ Дмитрий Петрович биир ылгын уола Инникитий Айынитап диэн Кэбээйигэ төрөөбүт уол, Чурапчыга үөрэммит, улааппыт, тустуук, мастер спорта международный класса, вот. 13 международный мастер баар эбит буолбут биирдэстэрэ Кеша Айынитов буолар. Бу кинигэни суруйан таһаарда бу Буруолуу иһитэ 31 августа Москваттан кэлбитэ бу. Буруолуу иһитэ хабыччаах кинигэ. Ону бу биһи традиция быһыытынан бу мероприятие кэмигэр олора ааптардарга ахтыы биэрбит дьоҥҥо буолбакка бу быыстапкаҕа бэлэхтиибит. Ону таһынан бу библиотека былырыын Ахан Чукуров кинигэтин эмиэ торжественно бэлэхтээбиппит. Бу кинигэбитин эмиэ торжественно бэлэхтиэхпит ити аҕалан уура сатыырыбыт. Ити биһиэхэ традиция буолан эрэр уонна бу быйыл эбии үлэбитин эбэммит ити Кеша айымньытап туһунан быыстапка бэйэтигэр стенд ыламмыт ити эмиэ быыстапка оҥордубут. Ону таһынан Кеша аҕатынан убайа Уйбаан Айымньытап диэн быһаастаах дьоннор туох да тинтэриги киһилэрэ баар. Ол онно эмиэ ити стендэ быыстапка оҥордубут. Ити бу кинигэбитигэр эмиэ отдельно раздел оҥороммут Уйбаан Айанитов туһунан дьоннор көрдөһөннөр, аймахтара көрдөһөннөр сыалай раздел таһаарбыппыт бу кинигэ. Ону аһаастаах дьоннор бука бу Уйбааны олох интэриэһиргиир буолуохтаах, ынырык чаҕылхай олоҕу олорбут киһи. Баары уһуот 45 эрэ сааһыгар дылы орто дойдуттан олох олорон барбыт киһи буолар. Зато үлэ бөҕө, тустуу бөҕө, судья быһыытынан үлэлээбитэ, аны Күрэхтэһии бэйэтин тэрийбитэ, аны Преображенскай манна биир ыллаахха кэлэ сырыттаҕына Бэрдьигэстээххэ таһааран ыалдьыттата сылдьыбыта игин барыта баар бу кинигэҕэ. Онон бу кинигэни дьэ биһиги ахсыс балаҕан ыйын ахсыс күнүгэр презентацията буолар бу кинигэбит. Сарсыарда уон чаастан ону баҕалаахтары барытын ыҥырабыт. Бу кинигэни торжественно барыгытыгар бэлэхтиэхпит илии баттыы-баттыы. Барка махтал бу барыгытыгар. Ити күн эмиэ саҥа кинигэ Өрөгөй кыһата диэн кинигэ 77 сыллаах муустар эмиэ таһаараллар. Аха. Эмиэ саҥа кинигэ эһиги үбүлүөйдээхтэр уже бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онон буоллаҕына бу биһиги үтүө киһи үтүө дьайыҥнаах диэбит курдук Дмитрий Петровичпыт сыл аайы төрөөбүт күнүгэр саҥаттан саҥа отчуот, саҥаттан саҥа кинигэ, саҥаттан саҥа көстүүлэр үүнэн-тарҕанан иһэллэр. Аны бу.